Нарӑс уйӑхӗнче ҫулсерен йӑлана кӗнӗ йӗркепе Афган вӑрҫин паттӑрӗсем пӗрле пухӑнса юлташсене асӑнаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Совет ҫарӗн ушкӑнне Афганистанран илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну каҫне хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен Афганистана 5692 салтака ӑсатнӑ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ ӗмӗрлӗхе пуҫ хунӑ. Тӑваттӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ, 271-ӗшӗ аманнӑ. Ҫавӑн пек вӑрҫӑ витӗр тухнӑ 131 паттӑр сусӑрланнӑ. Афган вӑрҫӑ ветеранӗсем йӗркеленӗ пӗрлешӳсем ҫамрӑк ӑрӑва паттӑрлӑха вӗрентессе шаннине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпӗ обществӑллӑ организаци ертӳҫисемпе тӑтӑшах тӗл пулап, вӗсене итлетӗп. Пирӗн паянхи куна тата лайӑхрах йышӑнусем йышӑнса сире пурнӑҫра тӗрӗс-тӗкел пурӑнма майсем туса памалла. Тав тӑвасшӑн сире хӑвӑр пурнӑҫра ҫамрӑксем хушшине хутшӑнса, вӗсене явӑҫтарса эсир Раҫҫей Федераци граждансем пулмашкӑн, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци гражданӗсем пулмашкӑн паянхи куна Хусан вӗренчен тӗслӗхсене кӑтартатӑр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.